Привет, друзья! Кто їздить на Черетиго, може сталкивались з такою бідою. Дуже большой шум передньої подвески. Вот первая беда в цих болтах, вот, де держать рейку рульову. Вони, виходить, йдуть різьба на 12, а сам болт йде на 11. І це з кожної сторони по 1 міліметру. І представте, як воно там гепається. Вот. Ця гайка подкручивает реечку. Сюда шестигранничку поджали. Но обязательно надо контрагать вот эту часть. Вот я все поменял болты. Наконечнички до токаря хорошего поехал, сделал. И вообще ляля. Может, друзья, комусь пригодится такая наука. Так что такие дела. Все, там або лайки, або дизлайки ставте. Всім удачі, пока.